chombe na gorete amwe se tubaka no nyene 200 ukugura yaku na ndikwira no ngaje korengera no morogiuka no musira nkubwat ngakana musira tinkubwate yakora turi kubyuki bantasa babwate Mbego eko ikanka eko nyore mabere ngana nara ngonye ngoni ona aria se nyesibete muchiko na mabinye subule ngame anyore giteke bunire so bere boko musama bere aweta igocha igitekero mali ngombe yako yombali jembe gitiriranu rene ngaya bana baliere anyora asialirwa manyinga ga bugeshiri abwatire bakesikira ndikale twakarurani ikirandi ngitiega egasokera ali kontene ine gisiri ali nkanyora yandorire egaonjoka abana bali nyombali na bwate kindi amali ne gisiri ali ngali nyasi na bogore tinganyaka ngatuma mwana kandetera moro nkanyaka ali nganye tukuta gocha umutwaro chingoko chikaminyakana na ende nkire to mwana kwante binge yende ali ekero kiri kumbe ke moni nkero egekona kubwatia yemo yende karati ngoma no akiyagite na ende nko igora guchisi ngorara nkanyora yamanita gitekanda sinkorara the same time aite yamatemu alenga manene na nyaite na kichingiti chacha isato limonko kande kanisa ngigi yachirenda anyene sumu na bekeri chisabali renga isato nje ndiko kanda sabali gosembage ni ganchi komiami nanya komiami na bekanisa egetabo kerikiane nasukerio mwa ni nchenko banga oliro kule ngigi yale ngoro romondo yakwekara gosegia kuyeite kanga kwalire mama baadaye abantu abanga majara baje bante binga alikuwa gambe tungukuru kwali enyombe ye munere iga yale ko bokindo no muntu maana kanga na inchina bongo twiruka kanga timbe gitina na mabati ga kinta babu nomo bora munanya ra 10 ichiko gende chegora chiko genda lero echa mambi chia genda lero ni nyora 10 igento ngurwa nendagira ngikya bana bakuri ngaki mwana bikande school Mwancho maligererio Gusii Voice nitkolinde ono motinyosta igonga mwako ikire gati bado ntogende tukanya gukora emegano kurwa se binyoro au asenge nchyo koro kyanga kigusia bantu bamete nabo igo ngaito kurwa nande ngaito guchiebu nabagusi abantu abange mogo toligereria andi mwabere mogo support story tokora tokobakira ngambe mono asoko enda go support story tokora nabo igo asoko enda go support the Gusii Voice subscribe ekaro subscribe na leko babiya ekaro tokolete story kwa tware notification eli na kwa rek tokora matingo nya kore gente kiga ngomaite gente who knows this ine basora yo mugusia basera like ke bakige ko ibicucu wancho muligere timaite no maite gente kiga eseke usinga kimoge kaseni rogoro kini rwe kinyoni enduruche ga somo chionde lero ona nyore enduruche ga mwaka gyokore ibicucu mbire kwa nyore ibimbwa taria mutasure ko jagugura uno ja mapera yara buga igego kagonde tayo yari giri bicucu bona tekoro chinga ino karanzi tawo bosanya kole nyomba na bakwanyora yasiarukiri yagurige cyanga kirigo tiribigo tabanana yanyore na basia so munuru mugare yabutoro mutu yatigara riye nemari wana garo ko ngapio sese bane kare kori bicucu byane nari yabasoka kwanyora nero nandike yabuto ire kugura yaso ayigurari yego so mulinga mutiriko genda lyo nema ite no rutato go iki munande marite wane ba story iyo nganyora nganere kwenye sitwa ba story inere kwenye sitwa kwanya goita yemo na bongo kwara kiyengitete poisa ko yetaka bwa toro charanya sa tire tinga tire lia pencil ekoya ngoroki ngongoroki ai wono gwaro stiege kenki ekorosie ene ke simongo tukieli bera bwe kiomo kwali gine mepire iyo ase bali babwate chipigipigi oyoro manyerere gwacho mai gomuno chomete kwali ye kirasi obone gente geseke usige korokungari gegoro koro kinirwe goite chinyoni enduruche oh yes koruchin seme chigachi abo bas constituency aiga ndegetenga nyangite location Sameta ward ne bas constituency Kisii county aiga nacho kogotaro mwaka yo mukuru ko kindo oberika go to watch na bago to tegerera sama tukamange ebintu tokora butambi bono babatanga ekromonta ko ligere nero tebanga na bwato bokongu eli to motarire nera to erese mugano
kera watanga nabwate mechande mingi sana atagitego konyo nkore salinga enyumba ya ngotwere at least anyora abantu baramu kolera no namabati abirata to iganya ali kwagacha basoli batenga ambaye ndio anapata sabano egwe tura no igorerwe matayo isana ibere kibungo kiaye kia saba na bego teba igo ngakia teba ega teba nga saba tura no egwe saba no egwe manyane kitabu kia Nehemia isana iseto kibungo kiaye 10 Nehemia naro asemu kuyame kwiti nyomba Nehemia ate ni no koranderia abantu baikana site kipenji bune ikiana iga batebetie kera baranderetie gakora gatebia abantu genda sikinga chini muri bino rubino na ndimo batanire kindagire chini bali batabwate ukuno kuko elia bakirita gatebi bali babwate batanira abandi bona batana gosoma mariko baiko ekera gosabwa gokonga abago sabumbaro na abago sabambaro na arabire ngubatebia matuka mange karango sababo koi chimenyere to bokoi wa bantasi na isi nyakambwate sabina ndi Biblia kale batango muntu bako de miaka 70 ko kigoro ne pona tia kale na bwaso nkwa boli mere mufina pari na baki rekao ekero muntu nare ese malika ya batabanga sabano egwe turano igoleru muntu go sabanga kiata kireko ba umuntu go sabado no yole meire murabana kare ngambita gitembe kutubwati eri bote bako sabo muntu ako ngombo ma kanyara mabe igona bwate nando sabo tabwate. Alright, mwancho muligeri bono tiatora karo mugana no kindo eria to eresenga ereningo ngakiaga ni tomukonya na kieko geratore gaigali tukiria rera singi ko mukonya ukindo asaba ligeri ba kuligeri tsinse chiga samarieta na bonkoro ukindo lakini ereningo nje korona biare tu erieta lio mugakanka nanya go chenji ukindo getanga bandi mbaro getama sabikia marieta mangao nche nobe kachibese kati ya nego chokindo getanga erieta lina naro gituria sokoro na ende bakakana tindi chenji tibakalera wano abande nkolero kabale amalieta getera kininje na jite gojenje kya na rochenga na boranga ino monta ko bekeri kibesa nyore tayayere ekagaranga tena boronge nga onkor kunyere banyere tate yango kina kwa nga kwaringe o kina kwane mama ganyo metugocha na sokuro yana egekoro kirigia kare omukungu amakebwo mugaka yugukwa igari gutwaru no mumro ya munene wana oyo tokoro kabale ni my father nero gitaga twaru mungine nje munanki tenkareso wana ko twakina twamanyora nyombo mumro kondu nyuma nero mugaka inero manyorete lakini nje nanyorete kurusiko okina kwane je nakine tindabwati yanga cyanga kiri cyakale bale kobeka maritibu na macheveni na kini mama ali konyara kugora igo gako gorere Kenyansa muna kiriya kabira cyera ige inere yanga nyara ntwabwate ye to gukinji tugakina nenchara ikambokera paka banire nyumba togo chigo changa bana tiganye ligerike na beire mwane natemete sana nkatema paka nkaragura no icyombe nagurite amwibirise tubaka no nyene 200 ukugura yaku nandi kwira no ngaje karengera lino morogiuka no musira nkubwate ngakana musira tinkubwate yakora turi kubyuki banta saba bwate kono nkaba malemera lirioka igisa ni elinkora gateigwire ngambekire na nyaeteire muntu ria gucyota no kiri yote sendenga nkieke na kolete nsi egara tanchandigite lakini okorera moina linga Yesu tontiga yaya ria mwaniki inaniuma sana na inanisaidia sana wanya dinare kwekora ni kuri nkina kwanera na achire mansa ikolema saba gusiba gatebanga genda muri mansa obioke na sambira makara chiku ni 96 mbegete paranjije abasikali na baira maki egali yo moiko yo nagorire eseye kwa Jumapili tokanda Jumatano makara ali akanywero ngakonyo bugima kararo muteigoro ali singora kwananga ngagenda mansa nkararo muteigoro amansa bagaja bakaigore nyomba bakanyesari bagaswa imigingaro muteigoro bikonda byatamire sasa bakiabutuko oyo tata metu kurugunyo nkasabire muso cyari ubwata abana batatu banyara ko babiri ubwate tukene sana erega nyenye tubo tukonsasa nero rekonda minga mbali goika kumbe ngoika baro moyo gaje jitigangende gucyari urusana iminkebiso wana amakara yakayira nkale machinyanya mansa chikama birikia miri cyamba kigasokuri cyaba manje elibono kwa mansa ina akiri kabiri ligwata makurwa kuru nyomba makarasa mbuka irana nyomboka nde mutegoro
Kelia makara tinche timote igora arona atamete ngacha. Lakini ningira ne tona ende. Elia kabere. Bono ngaendo bulimi. Abagusiba kabeke bituma. Chiombe chaba manyi kali bituma. Abagusiba karosie segi no manyi. Mwana bo manyi agakwenda ati motu. Alisagwa akagwe tukikyo masabaku enyaro nyansi ekamuruma. Nero yakonyete nga obosongo bakorekana no bwenyero nyansi. Igoba no bwenye esegi goka na ende ngatama. Kora batebinde ngatoka likara batime. Nwa tenja kuyamya getinga swali kara batime nganyara ne chingo gechireme ne chinyanga uchireme chigatama ngaswaime. Nkeya kesike yabageka ngatioka na bwesibe tari kuru aselimiso. Lakini Nyasaye na nkonyete tari simba ya lengo ebintu bya lengo ne chingo bigatama ngatigara ime. Otuko sasaba amachaga ntura ngaganga yure. Nakie kinko batebingo moga none na eteire no mokongo. Okay. Njije semende nkogenda na lenge sune kanga kinde. Ngarine gali motonta ilio ku mo ngwano yo manyene gali nachaga kumoisonde amalera lakini nasira. Igwandi ni tegali Jumapili gete. Toko ena motonto ngarine gali nabantu bandi nyina melio tarano alenge gali ingo kwane. Toko enda sune ngo ikalia itibo amanyi gakanyange gali inga kiboneko gande ko ngarare. Ngamate itigangi komantere bo yagankani tali ko katwanjeni sana. Egali go ikaitieli go tirimbo ko ika ekabutoke sauti ekakurura nyara. Kumbe ekurure nyara gwa komolero. Sauti. Ega komolero paka yaberoche mumbwali. Yaberoche gali ro sune kaiga chigali chigato bwati paka bwango tokaite ngo tokonya chire gali rite gwetia mandera bagaika musigo rengensa bwige sukali ngatuke keroko goletara irara libazi. Abangina bali bagaika kuruma. Paka burane simuga kirana no alingi. Wana liliba ikire na sabete Nyasaye gali megoika. Nyasaka nyibu nkaroranga egesunte kiarwa maiso. Pano bwinge igabu na macheti goku. Abantu bande mbaeterete mune chikonda gitakia etete birore. Edastani yoroche bwate birore. Umuntu agoisa no soka isikera mu. Oiru songo ninge nakite ko barora. Egara abantu baja gotokonya njenga te gotokonya baja na bigeti cyanga kingiye sana ese bana ari. Bakangura kigoti kiri bakangererise kinkundi. Bakangiyerise bakangura kibesa nabwa. Oyino mujando na eteire. Moisonde bwango iga nago tebiguro yaba muraba mintekara basirite ena tebeti kunga bagokwa naye kwabaita kiagara nayo tigalite abanene baku tikale bari gutwara abana nane batano manero gwatabaka abanda ubansi nabakinire ndete yokwete nona bamuraba minto mara bakundu nyuma baka nabara buna bakinezi wono goikira munantigalite iga basi ndi yonsi nkonyora ayata kombolie tukinkyo tarasibeli gosogingire eyoko ingereza ine kebiri eyoko ingereza ine ekaramu yo mwana wono nchikurigiriri igonyolire koruna nyomete bakalera ninyolire nabate ina ariko gora chiombe ngoni amabere chiaitwa gose chiago nandi nagorenga chiombe narago letenga ki wono goikirana nyoliru baka nago diremia ke 72 mbwate timbwati bole mono bande nare kulima wono goikira timbwati besa nkogora mugondo timbwati na munankoragiriria abantu ntigeire bako makogoti agatige batiganete na mwaye abana nabo babara abande bagire school wono gwankorera nga kandi nkonyora umuntu ankonye wonkwengento nyora ya yutasi nengendete abantu ba yutasi mbali ngasindikanga nengentire wono nkwamboli nga kyomenyete nimbwata umuntu mutangani gwankonye kuruchareti ubuya America mugusi era naro chama beranga kinda gantumire chibesa chibesa ntumiranke chigaikirana oburwaire bwane ubwango nagurite ngo chigankonye kagera nkaba moyo na kinatumiete kogenda nyangena nkaba moyo na yani no echi ari guisana nkorera magenda echi ari guisana nkorera ikiara na rwanire tunkarwari bunkagwena bono weikira kwa boli ringi yakoranga gachirwe nyumba onye tukonyegena na bongo akesimu gokia sabantu mite gokia sisimu mba komanya nora na bako gatebinga na rira matuka mangi lakini mbara nkonya wono ndiraiga iritiaro nenkonya iritia masabiki aya mbwate gitabu kebwata masabiki 327 ndigete kero monta marieta tindi korara mune iritie gukwana bana banta barachanga none mie minto gukini monta saro ali mira gai lakini asinge njo taonjura abantu bonse bone iritingo lera ngamakiniti bara mbanko anye ko bachita bakanyora gwetania ase bugima bwangi kiri gwetania enana gitekina ase abantu bereti bankonyera umwana uyo komyo komunyaruka ole isane se
Eko eraga seriwa ngaka na kibesi kina bwate kone karona muturansiba kurwa agenda nga ongo sabwiri busaba timbwati no nyine kibakuri abana ubu no barayigase myaka 2 bwana igongi na tayo bono ndagira timbwati mugondo timbwati ago se nagete sabu nga bwana sikirete no koline gari ngenda ndimikisimi cyane cyane ngasengo kindari kwatebya abantu ikyara na ikirensi yo nyumba timbwati sitokorara uligereria ali iya bwo gutua bwisi ali sitokorara ngasore nyumba mureko uligereri ekere gutunturi korara tugutinna amabati aya nanya guritio muntu mutuntari etuka elie kwaruga ebwatekera eke wana karatwanya tagura ngagajira ali mati na ende tokonganya gocha mama gwateba mama yisu kunyuma mama gwateba ya agacha ngena sinde nagotire onde nagonche giane para mwankonya ikagara tukanganya mu chikuru ali gocha tukayatagura kumbe mabati tuli gutagura katatachiko wana abachakete bubi indigereri munango twiru ebimonte ebimbwate nale irongali ebingese omontanga initenga ngachibesa mabati nkoni inde nyomberi yani erenkaroti kama chibesa muntu uli akaimoka kurubwa yakagenda nkogenda nganya nebingese biro na bibire irongali nkubiro ro tayo chibesa na irite bona so bwenge timbwati na munende yonsi ndatebe chareti obuya naro tokoruko mongino ndokoruko teresa nyaboke muma US abantu ba US barankonyi teresa nyaboke gagontomera kiri wisano nero garete ngolete biye chingo kichiga kira na bwatengoko nage konga muna ngete yaye ngajakira ugi mu bichingo kawo na bwate chingo ko musando go gitugaita bono go ikira ngombe teria mugaka na gotenge ngombe toka ebikago bitoko birora nkwabusa go jimada riri kendo lyakinire ngombe bera bono go ikira timboli timbwati kiage lakini abana batakite korage bono mungino yo kale merereti no no komorochi tabwati ngina tabwati mu muromo abo isa 5 wana kerali 5 nera sinyira sagutuma ku marago bagambo letinga kuikira to ikirensinyo aya no chona gukwana kwa gachiro nyumba na batachega ekagaranka mutura liringo eliri gukwana ngaichi gumna makirite gukwana araga nchakaboka gateba nga mbache gosi ngamate ina baraje ketorasa tugasaba wana kiambo limambinga ngocha bali yagara na gwakira aso bwenge eliete linateba nga nanya itiri onye nesumu nabekeri kisabali renga sat nje ndindi kwa ganda sabali gosembaga ni ganchi komiami nanya komiami na vekanisa ege tabo kerikiane nasu kerio mwa ni nchenko banga oliro kule ngikiale ngoro muntu yakwekara kosekia kuyeite kanga kwalire mo baadaye abantu abanga majara jara baje bante binga ali kwa gambe tungu kwali iko timbu atikanisa ngo ganda ndali komiami yani komiami na timbu atike ombenta nda miaminga bano koragira tulinyege no so bano nche nali kolera igebire rubiana ama sabikia yaitu tubwate 200 indigeta bale 376 baranja korosie kiombe tutige kirigyo kwenda no montaji kuri onye ne kiombe kimusongo na soeto chirubunya na kanita ali birongo muina sondi mutwa chitu nande mbantu miete sana nkagenda bako bondi nindu setia mesanga konyo ndi muri gasibira obo konyo buri bago kwananga ayota gitoko nyango konyo nanje na rusitia mesanga ire rundi ngakiyu ntarachi kugwengo nkanyora ana alire mubiro mu machi wesi kisana ko kia murieto muntakabora tokamarosali nyanki tokamanywa meri kurunya turubo tukaleto musubati au kurugo kwini nero ule gocha komokonya gocha kirabu na inchi nkaba muno ndimwe karona gwengo wana go igara kurumu achitiriri musubati naro kurugo Lawrence kirubu kurungongo wali Nairobi nero charasti kuikiga bakacha mukama ndasi Clemencia akamate binta getenki bukindi agacha abangi na babiri bakatoletera magasi metebere monyo kilo 2 bakatoletera na kende umwago yo nalyo mongino yo kanyaro asiri akamate biya kwa tokonyire naye iro umwago akama umwago ojo bwana mwana tamenyete iganga inche nate byo mongina iga Yesu na chita akatebi musubati getamo endagira kanga makina itimaro asiri endagira na nyambo iyo atebanga tigandosi obwane kirite butuma buri bole sali ire ndio ya mwisho lakini enjira ya ndengerere tingwa tebetenga umusubati gete akangaina abana nga tigambe ko muchanga liko era amanyete muchanga begeta abana bakaganya umuchanga uri kitaro kikabaira bakara
nari urarore ngotegerera ndirije bono abana bari babanyite ndagera kitora kikabaira bakarara bakamanya gukira mba mwara natebye umungina muntu Nyasaye itana gucyaira nego kingira nkiri turanyora indagira turagira so koragira kwane nago tebiringa ogosaba koringo sabatari bose bakondama kero kinda maliga nara ko bayugusini agara tenyege netende moyo yani riba kali yesumu ongobe kaisu ehina sumu yani ndagite gutwara ebyabora aisuru mungina tolemere abana ebyabora bara ngorara tulenja muna wana nako ngusana gatebyo muntu ngemeteri yemyo ntutu agite tukanaranga onyenyora asira enyiguri uireka ereme kongwa keso kurie kereyekire kuwendagera wona aburiga enyombe ye munere iga yale kobo kindo no muntu maana kangana inchina bongo twiruka kanga timbe gitina na mabati ga kintaba abnomo wona munanyora 10 ichiko gende chegora chiko genda lero echa mambi kiagenda lero ni nyora 10 igento ngorwa nendagera ngikyabana bakuri ngaki mwana bikande school ngaki kwa tsaka mulemavu arona agitenka wa engoro egesimeki kya momo kya murumi ntomo ina ugesimangere nyombe iya maiga umuimo omwana nyane no yo murumi nto kremete nganyara bawo niri bachire chironi bairu chironi women finance ko bayo chironi ekibaga kiri amatuka nganyara baretiro monto bamwateiro buri mubuti 300 gukimate mbai kapara ngabori chimbere kya murumi nto na mukaye chira ne bande ngai barabunga bogolie sirato kamyoka no bantao ngabaseli kuruka mbai yana ndi bakali wano ngakondesia abantu aga samba kuiga bakanga kibesanga ikwere nilio maisa tugakorana omwana yo amana ro yole moina wano na bekire university na so amiri primary gachire university bosonga korwabu igonga kango buli mumbu akite maisa batebere nande bawani kubara egento keri bantebe tinga bagosira nayo kuborigu kekagaranga kana tubondi wana abanyene bakale nandirisi nkamanya kwa swabu isiko goeta ngakana tako kombo wikera mbache ngakindi yose nchera ali metawe bintu bisini yinyo egesime iki alengo na begeta makoka makorete koliye kumba baibi bachite bakaiba makoka ali bakarusi bakaira kwa ni chinko nchenye genete naro baada ya miezi 2 onyansi bwatubire ngoji kora biororo yalenge saine ngoji kora biororo kana ugakega kubwate kau diringo kunyoriga kakabwata bakongo ngaira na magora abere atatu muna kurwana bwe sole nkagume omoro na bwate urionde uyo no mui yonko guma marolema ligogo ligaeta ligatandolero ngindi kune tikimu ligaje likambete gikuba wana konde mali amaisha ganjo kakaba manyinga mune plastiki njetinda amanyanga ndi ambeta wana gento kego chakongora kingandi ambeta no kuna koba manyinga ndo cha manyinga ko bucha manji gwerigeri ya manyinga njigorigeri ya mara manyinga omwana nari oyina kineti mu murama nene oyibo mu murama nene nero ruite kanisa gaje kuyemerande ye kanisa mwabali mate akaigungorangiri kago tirimbo kanando chengora ogo tira akaigungorangiri ogo ikarogore sauti ekera mate ogo ira mate akaigo sauti ro agatamboka kanyaro nande nero chite kurangiri abanga uri mwati kamukondo ogure gesimai nimbo ate gesima nsabu mate bakarushingo liya bagaje kundusirime wana bagande iwate ngoli oche igoro okongo bwata kwali okona kongo kalere gazi okokwabere liso wana nawangoja kusinko bwata nke nara engoli eli nkaleta ngasibenda gaitirireko bakangusa bakarushime munendo byo nenso wana karabandu si naika igoro nalina kwete nkagenda igoro arabana nganga abantu bakuno kukwana gochiale kumesa bagukulera daenda karana chigocha mayo nkanyora babwate chiswenta amalio gya kukwana kurwale agachange paka nkanyora disa babwate chiswenta bakungutire aso wingi igabu gitageka isano esimina gwete nero eri alenge matorora ngakero musani yone olenge sai gasi kwonjo kiretangia etanginere rora agacha kandusia buo esibitinga mataina agure njongire nyagitari akaminyoka epikipiki gako ngendi nyigwete gako mbutura kuchinyangena o igimotonto ngamakani yaete kongira nkanyorenyi enyina yare kangira nyangena nande ngo ikanyangena nyagitari ngagenda iguru aro nkarako wana achite ko chankanyora sembe ekiri na minute abanyagitari bo kabaro bambole dinga no maite ko ege Swahili kabakani no maite ke usi tebye ni maite ege Swahili rende kabakani maite ena minute bagukwana ngaingumete inyigunga ngaiba gukwana kujina umiaika ngabakani yaya
obongo bwabere nomo bona so wingi nkanyara basambire this spinal cord kumbe mwenye bantu ngosambirirwa rimwe ikoro basambire this spinal cord one spinal cord tindi konyetuka mi mwata ntu awali no nyamba na igamba ndikirite kintu gikurunga physiotherapy ina changa gamba no munya gitari agante inga kende nkeje toko pain istwa kolire one koli ama space ya bwiko wana tindi kucho na bonko nyara kugenda njibwiko igona igite sina bwenete orochirero na tugutiri chinyimbo chibanda gichikwa ro chanchiyo egento bante beti kibwate effect nenkoro negento bante beti bagante itulie nyama yeng'ombe ogwente kuri bibande ibi oli ensu osengoko neli sabuli engoko tuli wano nabo menyerete igo bagante bindi emboga kumbe mboga yo koli abagusimba atebete ngabururo mboli go itanke no ruboko na maene torochio kindo mobire noro okani gandi ikire bona so bwengo mujando ne nabonga naigo nchena akini tuguna mwibuli tata na ariko marora limo igamaragoba na endo bora sukuru na ariko matebya giko tusabiriri bagataguji na gwege susuronga mwibuli takite amakosa talinga ya na kiki keko garanko boliga asenyikirete iganta giteko gotebi kurume yani nelinga amarikanya sai naso mira matukonsi igakonde mingo yo weita taguchigo yagera nate bangalika liyo weita tigante abaisuru ngongo nyora angambe sipaka boki ngajanga nyora ni numoko gamba paka bwaki jara banya gitali banda etio twale TV wose twale reti etali kulima nimbwate presa akara banda beti gonke iyo monyo nke iyo nyama presa yasiri teri nyinge ningenda bapime so nginale gukwana ekara na iki gwegwete ngukwana nga na ikire asina beri bune ngambe gukamu eoset pate likire gukamu ekara na ligire nga biasire pi kutoka soko tari kobeka na enkende muko bwenyora ndosi igwani nchendo che na ikire nsinyo muno mongino uri kwa teri moigete nsinya kabeko makanyeri ko batebya abana kanyenda agira kuyi yona hakuna kitu kwa nyumba ngo saurorale hakuna kitu kwa nyumba ili yeta lingora ateba ngana nyaite ile chingitisa toncha seta litukeli manganga uchika ni segango ikecho koni ili umwana kondangeli ngitiega egasokera ali kontene ine gisiri ali nkanyara yandalire egaonjoka abana bali nyombali agati ibinkare nyarukiri ya kita America South Arabia yango leteriria chireto na bwate kende ama ali nege siriki ali ngalinya si na bogole tinganyaka ngatomo mwana kandetera moro nkanyaka ali nganye tukutagocha umutwaro chingoko chikaminyakana na ende nkire to mwana kwante binge yende ali ekero ke kumbe ke morning kero egekona kubwatia yemo yende karati ngoma no akia bwana ko chakirabu lirinanye yale ko ganda gukianero nganye bita moro noro kubwatie nganye bita moro igikaire ne karuma moro nganye kenyana yani nganye butoro mutu ngasiara ere karandirira kamesa kali karali ina siara igikarandirira kamesa kali karali mutwari gacha na ende ngo igora guchi singorara nganyore yamanita gitekanda singorara the same time aite yamatemu alenga manene na nyaite na kichingiti chacha isa tulimonko gande kanisa ngigi achirenda oyara kata mitaka kana mat kiti kelim ekambe telingatike kanisa ngani bintu byose bikuchi kiti mate ndala ngachingiti kinenjiro kanyara nchiyo maite aina matemu makalisa bona kinako tebelinga ki nchoko menya kwane paka lero iga mwanya bantu wancho nkonya na banka kurate mulinga yaya nga bwe so menyete bantu mbaiyo onye none kibao nkiyo tugukwana nili ekibao buri amaisha utabungiri oroche kibangaro omwisiko yo gochie Saudi Arabia ngakia cheto origa chieta kanyoro ko muna kongeresa nkintachio na kite baka bwara ati lingo ja kurira baka arati ngumukani ngatoko ngabesa nkonyera umwana arati akaenda bantu bechi minister batenete minister abantu baisiko akaenda akayekuna mba na chieto akanyoro mwisiko ligasi bi ngekerasi bi toliko maeo akaleta babande bali moyo shina mbi akaleta 11 wakweta banyeruka yone talengo atarasi na ngoreta gatibike wana gachieta kemenyi atamete kurwa gwikiagera muna gonte binga ne chingiti bachite bakamwa chingendansi ekera igora igakanya chingiti chinene chingendansi ngana chiako endagira gasika gwanga gatama bakamwira chera ngibi wachitolende na bibi ayo gurire wana mwishiko na chita kabune kwa bako akara ba masombe tiyo aba sibuga gali ba kori gwa sibuna sire bali anda sire trade ese imne Saudi Arabia agate biwago ikiturera ese buye kesi mit na makongo lenga gaikia gakora lakini akamubuna kwa bako wana ga chita kemenya akero ke kembo ibaga teba
abaisike batano bago komba nyumba yo manyene bapatisa konyora egasi mbanga bari barororokere egasi kira rituko. Namba 1 machiko asometi gwa kanyapuusa bichiko ria musibete mitinyene limo akalia biskuti akabeke akasanko kalike biskuti pochi ya yaime kakachika gatonya akatura kiwa gasumisini naenda akagenda tabegetie buibui ngaina magosa sobo nara gasufo mandis akanyore kerema geterekire kengane birikerie nkoro kerema kengane ngokiri kebwato koboko kongane karamu akachiko getani agakirigiriri take tikende nabarabu bawo kebeka alikianyora mukopo tuli gonchora bigati oli gelimondo agasufa mandi igaso bwenga bitu 18 months wono gere entere bweka na siringi 1300 ko etere konde ili enkongwa gokora ya bandi stand by bakuru wono inchigi chaje tole moyo nere ngina ba muraba linga ibono baji batiga abana abo antigire ta munasibire mbasomete sukuru ye inche nari ko genda munanko nyara nakwana ngora naigwe pasali ananyara basendi nawo nibijuju naba bakolire 12 no bali sikana bwa mbabwatise yo mwishiko yo tanyorete bwaye mbabwatise banyorete abana bali pombe abana na bwa babara benyaruki una chitikurwari igante betinga tata na nyori rugonyora bone nago chandira matuka matano na nyori rondo gwante bitoka ndo kuchibogere umusubati utabwati bantu sobo ore kamati yana tiganda chikorora no akali bogera abana bakani tinga mbali kwa ira baragendo oyo mokere mbagenda komo nanda kanjirwe sukuru no akali basoma form 12 lakini ababa nene bakolete sukuru kurwana bara pono sinyiringa abana aba ngakinko bakonya baikire ngaki barata ke kunyoma banyome mbona bakunyomera nimbwate gasi singo batoma bakole yaya mba ninyoro ndi uraba iri bali sikyombe no ene ngombe yoka igali isianyoro kumakolia kanyire kendi bona bakolera batagete chikosi mbali timbwate bese nyina akite tabwate bese bona kibaberera ta yesinyire ko baseli igo bona gwate banga inkige ko garanta gitinga gajiru ayoro cyo musigo na etu abana uba minto bakwete muna makobatio minto kondo yumeria gatatu na kwete oyiro gorari abantu bae ningi barigirite aba muraba nene babiri nibakwete bona tutigarita aba muraba babiri uyoyo mutalia ukare na iro tamaidi mejanderika abana muna bwaki mwana bagochi bonsi pyo mu cyumu gima kurwa makaba kwa manene na kingo baragi. Alright, bono ase muntu deo konya ase libaga boneri nkyoga nitya konya ase birengere biane bana abantu ranyora kosi toko babika nje narengerere tinga ntarachirira bekiagara umusachi onde nakwete nsabwo kondo nyumeri yakabere agatinde kwenyombe mbe sana na kwanira mangana yikireti mbali abantu bakwigisa uti bagateba ukinde no muntu mana nje natebete ngari kango twiru onde nantubere nyombe ya mabati yane onde nakabwatande aransigana ngirira abana ba no nyangande igana batebinga ya ndendero mucyo wano musani na chitikanyora ngo tebige ntu iwake no muntu gwiridi talia surrounding ne baje para wama etengo mujo ino mutaka mbali gochi bwana isa kuligiri ke uri ke sa bonyansi imboyo bonyansi mbuli kamera se bantu bakutacha ni watoto wanachafua hii mchitu toliko baseli basereke libera mune lilia meta eliko ja kukulelirira pagaliaera lakini ngo igwande biye kiara barire bakubiri wono anene mono igo menyerete nago tenga chale diuya gankonya Teresa nyabuka gankonya no yandiri gornali gukwana ngana bonko ni gichu amaenengera na inche tinko burubesa gutuma kukia sama ngana bei amatange karona alinge buya ikuruma ninche tase bosire ali moino ikuruma ali nsi yasoba chibiyangui ninche ta alia asoyo ndaya akwete kwende masobeti okebiru tindi kogo sababu melike ina bairi chibesa nkobere na akwereire ebundi yecheli na amairi chibesa nkobere elicha mutua na amairi chibesa nkobere na kinkora tebera nga inukaru oyo kurwaru oyo kuramarame tindi mwaro ntali kokonya nga kitoko tutwali kiumbe kiko konya na nchengo nige chichungonya nyale koseba ni bankonya mabati yale ngoganiti mabati nalikonya wale nyombe kwira mabati 37 iga 38 tabago tu montara de akora mabati 5
kwamba ule tige ndekinga wate ngomo sumia acha kusumia vitu mae wenu somo toliro tabwate si utakubali hata utasukuru araba gutichira sa iyo sa ingi kira gerenta tija wese nkorara ni tija roroka kugwaye kare mburi gutunateni wona chianga chiane chirusu kwa mabati ya na utire tumotontali hoteli njaka bairo karongo yagoro kumbe naga hoteli embura ya tuite ya magena igaka chianga chiane chirabu ekero chia sogete na sogete kurwa mwisonde ina nyolete nga muna ya kamagena ekutwiri ya utetu ige kugwere chianga na ina mabati ya kurimuka wona nchenda tebe ekutunga gegoro gwegusi agegoro efumbi kusomware omuhare ina lietari omware bono ekero ndengerere tiga indikango tumoka maite kintu kinchandite omwari guchiwosia ng'aki kango tumoka engo kunjande gite aya musamario ndi narora nkonye none nusu gichiko bamwire ko guchinjiria mabati kende nkirike ahora akore elitegemea ibiko manyane onya abakonyi bakoera iganisa konyora chibese kyo murati bwe biasara ndi mutaka nindo cy'abantu bakora biasara by'ikingoko bamenyete nindo cy'abantu bakora biasara bya magena y'ikingoko bamenyete nindo cy'abantu bakora biasara by'icyombe bamenyete nindo cye biasara by'ikibao muna bana bashya banege iriya ngora batebi ndinga karanye nyerango nabwo bari kanyabugwa nabo ngomete irosi sturu imete ya makombe ujitakongera imete ya makombe nera bako baje to banyaro muduli imete ya makombe nimbwata saiti 20 ba oyo manyete ngani mbwate baleta bachombe musuko batalie pare kare ulde banyorondo bachi bese to gulindagira twari that is all mais igo isaka nyore kibese ki business bona tali ngombe ngokora yes cyombe naragure chibuko ngonganya kuri umustari ngokora none kibao kichake biasara bitari kwera kare bintu bikibao narori mbiri kugunda tali abukate kugunda nyore kibese na bankwenda kirigori sinda tekinyanya bunyango ngwani suneka ikiana tukutiri chinyimbo kunyarana egento kembolete ne kibese chibesa umutaji ngane chibesa rengora yego chakire byasare bakonya leri busarasini kana boko chakira ngoro muto ya muchu yali na ndo chakire iyo ekaroka ko era to byali think pone linga timbwa tinamuna kuikira yani na batenga chirichi nkenkonyora bana muna bandetera ekibwate gesoero ikaramu ekaramu yali ndagre yali etonate ko grama gutali to gupimeru ali yechu wana ebagote bagenda bumia macha machine yaleta igoro chia giti chia ndika oisa niyo chikoko mondara kwa chiri buko minchi kokonya anyo yongete isano chite neine koru USA isano chiti tukutiti no achira chia biali echine chinge chiwa chiri buko minchiringe ekaronchirigeredi nabogo chakira umuntu ariko chakira chiringi 100 anya tali abana bambwate budget yanende 500 na bachikubiara chiringi 10 asomo ndo wata muna bano yonya taru ali takabuneka uyu arwali takabuneka enga kina bwate ibesa bike ngamoira bosonga akabaereru general tokakago bweniri ogo cha kamenta kurwara mono na ande tokamoira ni akamaji kurwali guno muntu ole kurwali obuye bono oyo ningo uyu murugione okay yara na abuneka okugora akamenya nyumba 2 months akora sisi turwa kujira kebara right ngomo leta ndene era kwane baadaye lakini wono aso tochi okolera aso muligerio kuligereti se kamera yere maiga ndeto kwanere lingane limo tochi okora nje bintu binjandite mbibere biyo kalitangana enyo mbase nkorara nakwana kuru umuntu anyo yonkonyire sita musao egendo yakabere nyore kabito eyengo chakire biasara gochakira guchumino ntarwali tino ya onda tarwali abako obole okolera kwane gokoera mabata 37 nichi baserenga cost ningumanya tukananya gwicho nagiya reta ngakobera sumonto mwa yongo nere tia yanga kagane nyomba kongo nere kumbo waniri otamire tinanya kogenda tukanda twali banda dibagate basaya ndi naigwete elimo okay yo montako mabati atano montako mabati abere montako libati elimo nabo wakira nsambe ai na bangane ndatu base nkora mbura ino fakiti karego tutoka baba sigari nyomba kanya ni bwate tandara ko bisi abana abo bono bacha bakanene no nyamo ina aba banene mbabo ngutwiru bali lakini bono nkole kinta tonge tukoibanga na itiro siona ka biro ulivyo kama kiwete
njibone gintu ngusaba na beire moyo na kwete ebitambukire ibionsi na etire bya makweli nyasaye nari ningeje nayi muchore kanisa kanisa kidenga sidie nobone karona nyolete bagondikire katinga ngani nchege stobona batambole tinga ni nkondika baro ekati yajeta ngokindo getange cyoni cyoni kindo getange nere gistobona umuntu utakaide kabire bakolika alete inomo na inkuru simbae abaguchesa no bwimo bwana ebago challenge na matemu ya ibu ekati niri nyomba ekateba igo ngangendo tare sita no muchango tukari bono ne kanisa ngo sabira gusenda yane ngo sabira ngora sabira nda yane tumapande kanisa ai no nkura rure bungo sana ndetoro kebungo jaso muligereri go somo tegereri go tegerete chinse jiga ekira mu encourage na ndege ke ko encourage abantu bakonya abantu kwaso yanda itekateba iga na kwana ne maya isana isatu ekebungo kyaje giye 10 tinda gitika soma gitambi monta jakire kianda korere giye 10 ogokore giye 10 atigero asego nkonye yante binga saba nonya gukuramu Nehemia isana isatu 10 Nehemia na rocha mabere yabajande kubarengo onko mwebwekanire ndese birengerere agatebya abantu nga timo baisa korera gose kobokia magombo litukiriria lero nirikeno asoma nenya sawa ino korende moko gendanka mubatanire kindagire kino bali batabwati igo Nehemia tarocho muntu bweke no kindo gose oyo igwigweto yo gosabutayo tarinje ndigete igere pechi 600 oisirina nana sebuku yeke gusi wano togo ja Matayo isana ibere kibungo gya saba egate batura no igoleru saba noyo tarinje ndigeto wano na bongo saba kero kinda bande bandama nanyora muna bwana lina kwana muisonde oya makangorera bana machari birasi bitatu igotingete tibos nanyorete pono nale gateba igi ebibungo ne binge bikurwa gokoye ande bibilia tatebinga o akabako gokoru kuri kuremerwa muna bana saburi 133 ige gatebanga dorabunire buya noko gokyo konene ekera banta aba bamenyeta mo baigwa 9 barabigo etani ba maginate no kindo asere timi no ndora igumo wa mabera no mato musubati naro kwananga musubati yo jande kitagenda kolisi birongorogoro liandonga agateba nale konyoro musubati yagenda kamenye tukaya tatu nkewolinga bamuratali kondangilio ngende menyo gijanya lendagira bana bakuri bono gosinyi gotamba gwakiranga tiga no ndabekwo musubati nale kwa lende muisonde igaga tukasabe namba ngo chikolika nganyora ngekaramu yangire kolika tinyora tinamba nabongo nige jujukeli nenchema ekara ekebakingo iraki okay to chikokora ngo chikoleto mo ngino bonera amente mangana birata to namba yawe seminary rie ere 071740 1142 071740 1142 Marieta mpesa ngakia koleta Johnson okindo getanga Johnson okindo getanga abantu baragotumira chibesa sinambe yawo no ba accountable obange amangana go buya elio oikonya ibye komanyane sana yona boko chenchie nyomba mabati abo yona boko ikonyera biasara bindu bya skuli ngaba muno ndo bwensi andi tingole merwa se bali bagosaba okay yabono wancho muligeri tigandete umongina bokindo nerara kwa na birata tarachi go sose nyomba no muchi wa eto baro kinga kyokorokana elitukole kurwa saiga sinseme cyabo singi getenga Asameta ward baba constituency ki county yani tamugo kindo elia kwa na birata tumaye ko baro kinyomba ya ebunere uyorata ko mukonya you can do it namba yesim no kobeka gaiga ndobwensi oramu akere ndobwensi oramu support sentire yamo you can as well do it anya sana bagose tachiandare mwancho muligeri karonte koleta mo ngina bokindo nere arato tebya birata to amenta mangano mwako ya kwandire nabo igo renki arate no mongina bwenka babatangenka no mongina nero maite mono igoro yenka yae karibu sana akiburu bao nje na tebire mbia mono so ko nkaransiga tininda kwana bere atatuiga
aya rato konye mnato gendre tasubugingo njengire simura ukindu ase kipande ile kiana okeli gitinga gire simura ukindu wono nje bunande igambwa techinka ibere mamo mintaru ete bonjali yakiende gali akagenda nyali bali aminguo nase mugukwana kuru aliwa no enka ya ne enene simamo minta ano metugochio akachia kanyora nchibuye kaya mali akachia gasira kirasira wono ngachanga ngababu ni ntakana lele nganya guchano na bwate ndindi bantu bako ndinda tatere na lingora kima komukuyo sertima manga ngalike tata ketimo buri umwabo uyo na linginje akamasera ngatigara lenda lijikale bakana tachembe cyumwana bakana chira gucha linde nga bono ngatebu aniri tata gatebu ngabono umwana yiga bono zoboteyo hayo kumulinda na mama mintaka genda uwa gatebu bona kwara chire bono mukorora abuna tesa katega lakini nyasaka cha ngoni na baka bwaniga bunkura genda gochibonjali ali simamo mintaru etembangi nyolete na nyali bali mbaro lakini timbo temwisi ko minto timbo atio minto iwonde ntaka inde ngaja nganyo inde omwana umosebati omabo yimbo omabo mama olikoro kwangire sobere bonjali anyagezuri agaja gaigo muchuyo so bokindu nero chitakande tekere na chitukomo umukwani bina kase nirinde nkajanga menya bokinda wese mnyana linge ntakana nalinge lichara ntama itikende kono ngawangege kulende omugako twazuko mireo bugimo bokongo tatabuga tikende tubwati mubondo injara yoka kuruna chete kali ngende mbora ninge ndakainga bwa ngaroroche sitoteyo mamateyo mubono gochiko kondenda na yamera irigo paka puna bona tuikire iga igongo enda sowe na tuikire bona boto takaete ntubwa tikende no sakoligeriye mochi wana bunole iga no ene nyombe iri utaka kogenderia bageni no nyiroje iri une onyeligere tiga wana twacha bombire chiombe twarara kulete kere twacha gitobuli mwichi nyanya tukagora chingombe chiguko tukugure ngombe ngombe eko ikanka eko nyore mabere ningana wana rangonye ngoni ona aria se nyesibete muchiko ena mabinye subule ngame anyore giteke bunire so bere okumusa mabere aweta igocha igitekero mali ngombe yako nyumba lijembe gitibirano rene ngaya abana baliere anyora asialirwa manyinga gabugeshiri abwatire bakesikira ndikale twakarura nirikirandi bana nakachakira abu gutaka ngachakira bono kurwara ina rwali ryo kogocha paka bono tena bwena bunganya gweko yega ngachanga genda rende aga bolimi obantu bwataka chaka sinini ngagenda bono mugunda ko ngachiko kotora ngali kuchirondoi bono ngatereri ngagwere bituki bie chae omugondo bantu kuchimwine aliga ngatumirike ukuba okogoro ukaoto kana emeki kuno mutinyo kumuna limo baka bono yone yogata gotali kana metinye bere na arwali metinye ta ukuguru na wangonya gonya gosulu lakini ende bono igana achakire kuwe bono njege ntonda asabenda menta somuga ko ayara kwanira mange ngokwana rase gesa ngokwana rase minto ngokwana rase none yache nyikuru mingu aseito kisiam ngokwana lakini nje bono konya matuka mange ngono kulira nchandekete ndende kene ndena bachokora baga kakona kukuga nese simi nade ndara makuru ese rumuna ki ngibona kono konyogerera bwire kuruwa kachagete kokwana ngibona kwa konyirugo seni ngibono rocho antebye kira ainu muri mutibono yaya kuna wantu gotweruga mporona eria tutamagina magina muna ego tonya kabire mwaro ichure asamarangi sisi yanga timbo tnyosa ndugi kubika yanga epogis onya mwaro ichure ejikoni elio nyangaro lingo uta elia mabati ega bachogete muntu gitaga jaga tokonya nende mabati ali nga mabati iti iga abere amuina abere na muini elia abere na muina abere wana iga tokamanta kachikoni kali tokaga nero yaga tuli marabuli akiti igo
nasinyo singu ntanyondi kwa bachukuru no bali kurara bono makere gutu tueni ibintu na bintu bine biyo mbwate nyomburangite akingwe jibunande nyomburangite jimbwate ibi amachanje bigolende lakini asa na ndinde naende kuri limboneka nande nangushiro moyo tini ko chikanisa ndimo igonda agende gusitingo genda bono nabo ntimugete asinginju yebirengeli ebinge ono ko chikora nyakitali na tebu mbwate press yebirengeli kere na jete ko babul na kibo press mo kumboli ngintu nkina manyete denta jete sukuru manye muna mo konte kande ngomo ngina jo ko te buru birengeli na bu press kuchuchi na to kubima amanyinga yani buru sukari katewa ya doli wana ngoje kokuma nchiko nyanga kolengera lin tatu ora beza ngoje kurwa lu sukari nchake ko kani ukire kintu onti gambe mbe igo yasinya sa kwanza kundangiri wasi abuno ona to walelire muga ko yorelire ukire asa nyolero musani mali kwa chitekero kenda dia bwa abunike tengoro agwete gesima isiko waiga liba bo bironika bago chaga aiga nagekonge tukakwana mangana mange sikatu akwanirete nabo kwa agete biche okagera pesa goru lindo chinga ndenje ntonya gukwana naye we mukonya gukwana radio na bonyi gwete nako na gukwana sisi midina na tebe bongino wono kido no kwata bongino na rawo akugwa chanda molingi mokonte njeti ndi gukwana na akira nara wono ye kira aje te wonte nga no mata nga musani uyo ne kono kwana nere kurumi nguse inoga mojo gochali mambi mate ina ya ho kwana aje go koraki ko jara ye te wane digache kara achire ndiko sinaro mbuye nyasa to konye linda nya tole buya gichanto ndo ruara ko to kona ko boka ega to konya ko tiyo monene mbiya mono aya bona mbate mukamamura abana bali porra bakega balinga abandi ne sukuru bage nantu abaga sakaranga bate yo mwalimu abali baga baje bwangu mbaracha nyino yo narate meteli malabuli achitaka moyikuru magena ruguru asakanya ibisiri akunga ino anderero bona akacha gatama gandigira bana ando uri bakale na iru ngata giteko genda sauti kuwa kachite mutinyo okapere bakaboneiga taracha narabu aja omuga ko yo yubono yo mwana one abo kwebanisi oli kunyo maru yani aleta bana bona marako baga chaka kuombana akora maramaga mo gako kunyomerete omwana no mukoti prete kando ininga nyetwangire eba mura baminto mbambokereti obuso bona bali bakunyi bagateba ko ikabanguro omwana ande makero yibatu ulite bono bona bali mwa yaka jitukwarugura epara rugura anyomorole nijanja bigete aba no mwana musini manya akunywa maru bona tamadi mangana ya bana babaye muno yo yebuna achieta gandigera bana gabu akateba nga yani nje tingo nyara ko chanduga tingo chandika okindo nagire sinaro kulinda bana abu nya bako mosinya nyere nabo nyere tabuga tizo ne tabuga bible nyere marusi iga masongo no aruete nyukwa kumingu go chali masongo sare ono bonte sekete on chandikete ngati ken jirende ndanyale biasa tini kokora kuwena na apune kete iga chena bairi buko bako na kuonga sabuni monyo kibiriti abako na kokona sesi patebe mga kokindo ka kimongino aka bune kana ne ukwa bune kete bono mwesi na kimokoragira bono mwesi muri birema ngakibona moko nyara lende bono tetebe ne ka kintunya sa ora to konya mna mwa rolire go ndoto sabuni ndoto sukari tuanywera mache tuara na bono ya atebe ngana bwa tumuiri ku sauti yau ukuteresa nero jaka mwachi besa iga akagora chingoko akagora ibichuchu yemateta liga iga biturogeiri iga golete bichuchu ebingale bongale buna boli bona na bona bwa bwa chingoko iga na ndenchiro inyu nyende ndawo echirende bona tubwate na ne akatwani kalimbwa ngo iga kaletete kalima bwa sera agamwa bona botubwate mechando tule siro bona njoko kana nje na nganya kwatiro ngakora ntuka nkiona nyakolera bona gojitua kwatire toko chokokwa enyumba ngiyo kolera baraba kwa gachire nyumba permanent ba kumba ko menye banyetika ga no tika to perli tu vinki nyasa nya ko turangeli to ngona rompia to
ngaya ya ntuko no gotweru gotega to sabenya sa onda to konya mwati abere abe kiru mu ya sa kurara sa konya wa geresi mu chia ejo kuchirura ali sin kurara nyingo ntwire na wacho kura mwaru cho nyumba na mesa igasa bicho kure biga na wasoma lakini ende no sokoli kidi wa no mu lega na boro chi ba mu na bimbe sa to ko nyumba mu botuko yani ninjeti nya ko beka biro kusenga sitima obora bubo ko chakwensi nyumba momo lekerete ona ninjengo te bambiyande ntaranyora ntachikuiwa mbara kase na nyolera eke oranje nonde akukunene okoboko ndaru elimu ndaru abire irawerane twakorere twatubira ali ukatari ngana simanye yonsi ingima ache tutodi konyara umutana kwabire ukaiga buna ulio angetari ngabeka ali singo uta aline muna bomu nyerete baka boniga na boniga naro ni nyora na ndi na wanya birayo ntube sinkura ro ukaiga tari nyenga yombe yonsi ingima na boko beka deso kurara ndi wa kuno gotwiro goto macha ichoira matoro goigwe mata kwera ono njena wana bwato mwana wano nganayo akinche na tebire mbiamono kende ni numora ntebire ninga akinya ki okuganya kurara ndoche Moscow egwasa gate go chaga iga okindo kale school na chete kasi ni yane kera ndete iga oyo iga nguchi ali ndale ngora sukuru mwabuna balenga bamura batano era tache tale nge sukuru mamu mwabo ne oyo ne ali gotoba mu mwese oetinga nondoche ono ende agarara ki ndoche mwese batu chiri gali mamuru mintu nene ko kopatia ngonya mache o ende tinga ende ibango no kuchandika netinga yakalenge ko endale pale kuchia asata ndetinga ko chimu no sunu kamata kuchimu no go ende joshi kuchisamita ono njoyega kana ichete ne mamu mwabo akakolere biasara bibunda kuchimingo seitu ali ko le bituma ogenda ogone bunde bono nendo muntu yera ne kuchinende ne ro kerete nkabera talinga noyo emwaye nali kubera nona mite mwaye mutinyi mugi akamanya gonsi kapi ngai bono kwa bero mwana mutatura bono nende baibuli bao nya isinu ga singo ire bituma na koni ngibono ngai bono ogochikobera ai bono bera buona iga oyemna mwese koni nkabera ende boyega oyenda kaengera naki ikere na nende moswati yoga o atapka dibo ngene ta some tama ite nyono kulika ni italiaye na kibono ako chokamenya bona ada kara ngaino tamuswati ali kuchibu mwacho hegabu nende ne rumuya omuswati yere ugata baibuli baje na somete ande na bwatu mwana mumura akachukwe gugo abatu mwana mumura nunere ngolera madaka mnyoka kanda kamara wono yoro rangi tata biara ugata baswati bane era kakana pi kero ya takitu konjongeli konyalende na nyolto mwana mutangani agasira nyeruka bono ngachaka nyoro yo kabere o mumura bono oli atage alikoleta kurubu machoe nero mumuro manene mbwato kurukuleliki ayere mata oje kogero kamenya oye akageranga manya na tata byaro jorani akakani agateba bono aye mwakachira kanyumba kasiriri ayakana gonje nabo bwa ogwanjire oyere modiga enta kana yanye goseli ya oyere kobera agateba enjo yo trikieni ni motageti yo tande tasome nje bono ndendo yo trikieni ngomurugiro mukuma orahira chingombe chiane nende bono chikabulwa sako ire lakini tato minto na arwalite akateya mugaga ngaki akiendo mwana takonga kamoli gaki ndindi ngwere ndo ndindo chikiende wano ndakora ndendo mwana uyo nene toro chitabwati ngina tabwati mwana ndo mwabo nene biye koleka kyomo ndende akatabera bongo mongo mulende wana oko ire na kurunyali bali egwike yamwaiga mugakuya gako arwalita maguru abimbita maguru kirasira wono tachikoli ng'ombe yane akagira kera chitakonyara kamoli bono kurwa sinyanya nage chitukwira bamura bumongino yo njande tu yo sarete mama anda agatama ngatatageti nyone moli tatageti agatama akarangale bantu bolende bechirani ali minyingwali bono rende bachakorra chi kamoli akwabwate bono maiga pina lya chagatebera ki libaga mokwera ninjire aliwa amara oni jimonga chibesa ndi nyaba mura bali batamire mwede bono sega chitaka oni usene chibesa bugate
wana wakawa mungino chipesa abamura bali babo mungino yu bakatama bande balenge kelicho bali ko kolega sio mumuro yo manene agalenge nere amasamba yo kabere akatebwa ninde chingombe chakoleke anyomo mosibati uyo koroku rende kamati yane ko yanda njo ndukuru mukuma akakana bi ando bole mubocho kwato kabere oyaye ndumo tegeti bakanga chembe chane go noni ga ambana gocha ai wono chiachite omongino ba to omongino ya kana ba mama ta bano balengo kiroli bakali baka naka bakali mbachi tiko konde bakakura biona bakabona kanje muntu tiyonye kurunya libali timbwa timoto ogucha omongino chitagasira bona bonte tenjeroro iga na muno mukakuye ngona wotolenda inego bona bamura wa mwabo mama kwende bonchali ali kiendege mbarara tete gocha na bo bataketene ngonya na ba na kunyona kamoyo ngabakani ngane tikana abu ba mwabo mama ekeronche na mama minta chita agakwa mbajete gocha bora maji gocha bone kekera nkale bu na nyolire buane nonyo mno kwanja ndire bakawana bana mbakatamba na kworoki ngoko baba wata abairi bande banyoli kuchihura etange nje tintegeti ngakana bakatika na bora buona aboiri uwo kaera igo boiri wa umboli clear bono boiri mboyo akini ngo bwatera nga nayo mwako yarukende na achari ya rona bwatera ando ndugura ucha nayo mwanyanga norwerere nje ni nyomira kina chitaka rurende nonyerende bariete kuruga iganka bona se nyomire nje ni mateka ni nyomire ningu ndete yoko chikomo boli ya kanise yi twa na teba beta ya nero noere beta ya ne noere mbeke ane ngote nyangi ya pechi mbote ba ke certificate ono nakote bi ngase njuye bikitina biye nkaga ya dendo mochiyo mama oyo mwa oyo lengino gendo na bwata bana babo abugedende kanisa yo malingo muliki yo malinge umugachi wechibesa yo malinge mama kanisa nanje bagante bime mama sembuli bona bagachaga tukachaka kubonana oburai abana bom tukachaka kubonana oburai ngabwata ngatika kagende siti ngabatikira agabo bona wesiti nakuli myaka 3 inde siti rura nesiti ibono nona erongendrete lakini siti mbago kubeka beta kere ba kolenya ebeta ya nero no ere sanduki megali amugachete dimetika shaye no gachete ya nero no ere lina na dimetere nga na gachete ya nero munabono mopasa ngula chale ocho kongoi agantebi ngende bake kanisa ansabere ambekere beteri ngende ko gende kanisa yu ina kanete abu ba minto bara bakaboniga ba kanisa yani nyanya goichora nabona nde era maimeiga bono nabe saransete njabona senjete uraige yeste muina abantu no boichiro nde yagachiru ere permanent bigire bake itelisinse bono nchino ndimune ekwa yororo gaskiya okora timbati gasende ngakora urundwaro kugoroga ekwa yani gachakondora timbati kende chene nkoli yebesa mugakoyo konyora ndo komwa na rumugondo agwa kwa na ndimo ndo timbugati abamura to chibande mbabere ba munta bwata karaba ndiro gura karaba bono nje timbugati kende ngokora bono igo muntu ataka babikira mabati na bakubabikira nyomba chabona ne yemo tuli wakere ngututule nyomba nganje tiga kirande nyore yani nona mati abirega yani ngote ngakyo mwana nyasa inkonya shinginjo njene ntakana ande kwarore wanja kwa koleki wankonya nyasa ti akoro wanja kwa next time kitogocha anyore nga nyasa wanjiri toleta mabati na 5 iga na ba 3 na 3 iga na naboko nyanga nyasa wanjiri tago yani njena tebana ki umonta cha inkwa bwate kende bi okuli monto njara kware usina matukabe aki monto jire hotel aki gireso mitwe amane bina narugo bukumaga iga akina ranga tiangu buturi aki boke na yobe kemo kese aki ko tenga amina bija mona kere gwanko nyire nje akina kolre akina nje nyiri enkore jang aino monto be aki aino wate sim ni bwate sim namba onere nyambe anere 07 14 84 51 17
Ng'akia marĩte korete mpesa na amarĩte na wagocha giresi mara gitange wono okindo ndi giresi mara gitange na rigite sinjo onyiso koro yaye okay wanchi murigererie mbia mono twakorera mugano anda abantu aba bakuona bia tiga turigererie cameraman ya netiga so no kindo erigererie at least nyombe bune korokana no muchige tukore korwa saega Tandeke. Terus mana mabati apa jaga? Kedek. Engkau ikolera. Kau sih balik tengah saja berdosa. Ini boleh kau tu nak kintang kereta, noroje. Ini boleh kau tuan. Agak TV kali mana orang kau rete nak kuat kuli dia kira ta sautai. Oh noga, ikan begitu riba dia macam itu kak, aje kau. Kau aku beri gitu. aja tayo no yang kau mengarap anggo atau koro Kahara kiri sing kurang anak aku ni kau buat noro cebol. Muat. Karena dikira lingko, juang kau taja. Dikira yang kau sebab kurang agak kita lihat. Umuntu nobe kuat dia joran, kau boleh robo libo kutu. Kau yang kutu ruga. Noro. Nah begitu pati tadi geberi tu. Ega tanya. Wana rasima mabati ya kumbe naba utirwa ali hoteli motonto kale. Iya karukirwa mabogani. Karena chikolenta mabati ya utiru tali kwa kumagene. magene mbere Ako bachara. Wane kutu na bekatanya eta chande kete kondo jikulikire yige ndumu neke wa kuminga ndenge ntabono masabi kinacheka. Wah. Bate benga yo kindo mama maye. Umasaje mna kwa kirichiru muchasi ayo chibitu mambiro. Ya. Na bome yeto mabolega. Elina wena tenkegera na rosa tie. Kipenje kina na jage dekorasi karora lende nga tiga bagini bache bara. Ona wo ikira ispai no kontinere tai. Mo batai. Mai digo se para. Gerete. Yo que na kina le bate veranga ngo karate kombora ni mbwa tengo ko. Ta. Kama sasa jamani na bome yete ganyo le chibe sa chinti. Kwa gaji. Rasma gaji. Ne ringa family na tige tunere yanko le bintu. Lakini baba ile moyo baba ile to baro chia kwa metona. Bana bana nei. Emede bange tanga matai maerero. Iba ka tanya direct ko je yo. Teto merana sumuga no gocha nchinkro kwa Magnite agenda ko tuligere na boy agenda to support teto rencher kitura konyo mwako igano munginoe at least banyara mapati na wana bera tatu muchiwe nando uli ranyale kunyabeka na wana onsi you can do it uli rabeka 5 uli rabeka 3 4 you can just do it itokonye okindo no munginoe bamenye asaragia asande bako gosini to merana sumuga no gocha nchi Magnite ngoro